triệu chứng, triệu chứng ອາການ ອາການ. Bị nhiễm trùng, bị nhiễm trùng ຕິດເຊື້ອ ຕິດເຊື້ອ. Sưng tấy, sưng tấy ບວມ ບວມ. Chuột rút, chuột rút hoặc là chuột rút, chuột rút ຕະຂິວ ຕະຂິວ. Ớn lạnh, ớn lạnh hoặc là ớn mình ໜາວສັ່ນ ໜາວສັ່ນ. Cơ thể bị nóng, cơ thể bị nóng ໂຕຮ້ອນ ໂຕຮ້ອນ. Ngứa, ngứa ຄັນ ຄັນ. Xét nghiệm nước tiểu, xét nghiệm nước tiểu ກວດນ້ຳຍ່ຽວ ກວດນ້ຳຍ່ຽວ. Tiêm, tiêm ສັກຢາ ສັກຢາ. Xét nghiệm máu, xét nghiệm máu ກວດເລືອດ ກວດເລືອດ. Nằm viện, nằm viện ນອນໂຮງໝໍ ນອນໂຮງໝໍ. Chuyển dịch, chuyển dịch hoặc mình có thể nói là chuyển nước, chuyển nước là ໃສ່ສະໂລມ ໃສ່ສະໂລມ. Bệnh sốt xuất huyết, bệnh sốt xuất huyết ໄຂ້ຍຸງ ໄຂ້ຍຸງ hoặc là ໄຂ້ເລືອດອອກ. Đo nhiệt độ, đo nhiệt độ ແທກອຸນຫະພູມ ແທກອຸນຫະພູມ. ສຳລັບຄົນໃດເນາະທີ່ກຳລັງຕາມຫາປຶ້ມຮຽນພາສາຫວຽດໂດຍຕົນເອງ, ແອດຂໍແນະນຳເປັນປຶ້ມໂຕນີ້ເດີ. ປຶ້ມໂຕນີ້ຈະມີຢູ່ທັງໝົດ 200 ກວ່າໜ້າເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີຄຳສັບຫຼາຍກວ່າ 10,000 ຄຳສັບເນາະ. ລະດັບເລີ່ມຕົ້ນ, ລະດັບກາງ, ລະດັບສູງເນາະ ກໍສາມາດຮຽນໄດ້ເນາະ. Anh chị nào mà đang quan tâm đến quyển sách tự học tiếng Lào thì inbox với em nha. Quyển sách này sẽ học được người Việt với người Lào.